As in, wetin dey happen? Ah, wetin dey sup? Singer Mohbad is dead. Ah, God, God, wetin dey happen? Wetin dey happen? 27 years old. Oh God, oh God, oh God. Singer Mohbad. Nigerian songwriter and singer Mohbad has reportedly passed on. This heartbreaking news was initially revealed by music executive Ovie on Tuesday, September 12, 2023. As of the time wey I don dey drop this news so, the cause of im untimely death still dey very much unknown, and this has left fans and fellow artists in a state of mourning. Mohbad just begin dey enter limelight for im great blend of hip hop, Afrobeat, and everything wey know say e sabi do one or two mixing with music. And he is also recognized as a person wey get talent, person wey dey very good in songwriting and a lyricist. Anyway, in the year 2022, na im Mohbad release im debut album titled Imole. And right now, you go see am for everybody status, dey talk Imole master, Imole king, Imole singer, e don die. Say no, they never believe say this one don die. But actually, he is dead. And that Imole music, na im come carry am blow for restart. And the album also feature tracks like See My Benz, Kimi, and Ronaldo. Not forgetting the KPK song, that is the Kokpoke song, wey actually be make many people be dance, forget their sorrow some time back. And now sef, this one sef come touch many people to know say this guy, e don actually die. Omo, no be small thing, because we never really understand wetin dey sup inside this music industry. Now, the passing of Mohbad na great loss to the Nigerian music landscape. And both peers and fans go actually miss am a lot, because if you check very well, you go see say some people don begin dey react, say, "Chai, we go miss this artist o, we go miss am." And just recently, na the Imole singer drop hints, talk say the Marlian Music record label wey im been dey signed into, dem dey after im life. That is, he was signed into the Marlian Music record label. And just recently, na im come out and talk say, "Chai, make una help me o. These people, dem dey after my life." And say if he die, say na im record boss, Naira Marley, make dem hold am responsible, because e be like say im get hand for anything go concern im death. And that update been drop after NDLEA been release am for being in possession of cannabis and molly. And according to wetin im talk before im death, im talk say im just dey try to ask whether im be bad boy, because e no really mean am from im mind. Say im no know why these people been dey hate on am. Im say dem don dey do am bad bad things, and him, e be don dey go mad because of all these things, because of all this issue. And now dem don dey try to kill am. Everybody in the whole world, please pray for me. Please help me. Na so you go hear am as e dey talk am. E say, "If I die, wo, na Marlian Music and Naira Marley na im kill me. Abeg, if I die like this, God, please help me. Look at these people. Sha, my God will never fuck me up. Never." Na so e come dey talk where im dey, say e dey for Idado Estate and e dey go hospital, this one, that one, make God help am, because right now many people dey after im life. This one na wetin im come outside to come talk for one Instagram live section, wey people come dey begin dey talk say, "Ah, ah, wetin dey really happen?" Say if the matter serious like this, make e for no close mouth, make e talk, make e no sit down look, because him, e don dey cry out say im life dey at risk, say make dem help am. And from the look of things, no be the first time wey Mohbad dey actually get clash with Naira Marley, and also e be don first attempt suicide because of issues wey e been get with Naira Marley. Omo, dem gats really checkmate this thing very well, because for the fact say this guy don dey react for a very long time, say im life dey at stake and make dem hold im boss, na something wey dem actually suppose to look, because e don dey drop hints from time to time say something dey very, very wrong between him and the boss. Say if e die, make dem actually hold im boss responsible. And e no pass anything, e no pass where e suppose pass. True true, he has been declared dead, which means e don die. Whether na kill dem kill am o, whether na natural death o, that one na wetin we no know, because the cause of im death, e still never dey revealed. But if you check very well, you go see say people just dey react say, "Chai, this one pain them o," because this guy, e just dey actually build im career and everything dey go smoothly for am. Say the reason to why e come die now, na wetin dem no understand. Say make dem check this matter very well, make dem find how dem go take comot the person wey dey behind am, if true true person dey behind im death. Anyway, on top small small tori for we country right about now, on top entertainment industry, singer Mohbad, e don die, and he die at the age of 27. See, guys, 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 like this, I'm really, really sad. There's something I just want people to do. Before you continue on this video, please drop an RIP message for Mohbad. And I will tell you everything that really happened to Mohbad, how he died, what caused his death, because that is what many people really are after. What caused his death? Because Mohbad is a young, promising guy. Young, promising guy, like, young, promising guy just kpai like that. Wetin kpai this guy? See, make una stay tuned to the end of this video, because I'm going to tell you everything. But please, make una just bear with me, because right now I'm really, really sad. So I'm going to try my best to communicate with people in the best way I can. See, guys, I don't know the people wey actually do this thing to Mohbad, but e no go better for those people. As it stands so like this, some very close friends and associates of Mohbad came out to reveal that Mohbad is dead. Mohbad actually died at the age of 27, and that he died from his last show. This guy dey for stage dey perform, and that somebody hit him with juju. We don't know if the person hit am or the person tap am, how the thing take happen, we no even know. But now the thing be say they just hit this guy with juju, and na so this guy just go. Mohbad, ah, Mohbad. See, Mohbad was a nice, promising guy, and that was what really caused his death. But now the matter be say, when all these things start, they no tell anybody. When this guy dey go into critical condition, when this guy go into coma, they no tell anybody. And na wetin dey make me dey vex. See, many Mohbad fans are very, very angry right now, and they are like, they should have come in public to really tell what happening. Because how somebody go just dey like this, nobody talk anything till the time wey the guy don die. Now they dey come like this, dey open their mouth, dey talk something. See, guys, there's more to this thing. There is more to this thing. And make sure you just stay tuned. Stay tuned to my channel and make sure you share this video and drop a comment on what you think about everything in the comment section, because I'll be giving you everything back to back as e dey chook. Because this matter, e dey pain me, e dey pain me. Mohbad don just go like this. Ah, Mohbad is gone. Abeg, just end this video. This thing dey make me dey vex. Omo, guys, like this, no be small thing wey dey currently happen. As e stand so, we don get another tragic news say one of our popular artists, Mohbad, omo, we hear say him don kpai, and wetin kill am, we dey hear say na juju wey dem use kpai Mohbad as him dey perform live for Ikorodu. Guys, wetin dey really happen? Wetin dey sup? I no really understand why our young guys, why our guys like this, you go dey plan to kpai your fellow man. You go dey plan to kpai your fellow man wey dey find way to make a good living for himself. See Mohbad wey just dey 27 years, don dey hear tragic news say dem use juju, dem don take kill am. Guys, wetin dey happen? I know say Mohbad get plenty enemies that don dey find way to kpai this guy since, but this guy don dey find way dey survive, don dey find way to make a good living for himself. Now wey be say him go perform for Ikorodu, dem no see anywhere to kpai am since. Na for Ikorodu wey be say him go perform, na him person come get mind use juju kpai am like this. And dem never really come and come tell us the whole truth, whether dem carry the juju touch am or dem just carry the juju stone am, because I no know how person go dey perform like this, dem carry juju take kpai am as him dey perform like this. Guys, dem never come out come tell us the whole truth. And Mohbad fans like this, Mohbad people dey vex well well. Say dem no come out come talk say dem don use juju kpai Mohbad. Say there and that time dem for don find that person and dem for don cure am. Since dem talk say na juju wey dem use kpai Mohbad, but the annoying part now, dem no tell dem say na juju. Na wetin dey make Mohbad fans vex, dem dey vex well well, say dem no come out come tell dem the truth. Say dem too dey get juju. Last last na juju juju wey dem for use fight their self for that show. But wetin come really happen, dem carry Mohbad go hospital, no tell anybody as Mohbad collapse as him dey perform live. Guys, I no really understand. Mohbad na small boy, 27 years. Wetin him do una? Wetin una gain now as una don kpai Mohbad? Wetin you gain? You wey use juju now kpai Mohbad. You wey dem don pay money, you wey dem don send small money wey be say you go chop within a week, you get mind kpai your fellow man wey dey find way to make bread for himself, wey dey find way to make him name go viral. Una don kpai am, so wetin una gain? Wetin una gain?